Cuman sendiri. Iya sendiri. Smoking and drinking, I'm gone. Everybody wanna know what I'm living on. I'm on a good life, yeah. I'm on a good life. Dia turun lagi dikit dia. What's up guys, ketemu lagi sama gua Andre. Hari ini agak berbeda. Hari ini gua rencananya akan buat video mengenai unboxing dan first impression. Karena gua kebetulan baru beli gadget buat nambahin gear gue. Videonya gua mau bikin rencananya seperti tech reviewer gitulah, ala-ala tapi style gue. Gue sebenarnya udah syuting untuk unboxing ini semalam. Tapi ya tadi itu dasar memang nggak pernah syuting unboxing, gua melakukan hal tolol banget. Jadi videonya hancur, berantakan lah. Lu tahu kan, unboxing itu nggak bisa di-redo. Jadi gear yang gua beli, gua udah unboxing untuk shoot ulang, sudah dibuka dan gua nggak bisa tutup lagi. Jadi ya kacau sih. Tapi ya udahlah. Dan gue lihat hasil videonya, wah, kampret bener. Seperti apa? Mungkin lu penasaran? Nonton deh, seperti ini videonya. Kalau lu sebel, lu skip deh. Jangan nonton video ini, nonton video gue yang lain. Tapi kalau lu penasaran, ya lu ikutin. Jadi, setelah hampir 3 hari bimbang, akhirnya ini hari gue putusin untuk beli DJI Osmo Action. Dengan banyak pertimbangan dan analisa, akhirnya DJI Osmo Action. Tadi juga sore agak lama untuk pengirimannya karena kelihatannya drivernya diganti-ganti terus. Finally setelah nunggu 2 jam sampai juga barangnya. Nih, kita buka. Oke, seperti janjinya garansi TAM. Harga lumayan bagus, sellernya juga oke kelihatannya. Secara dari rating dan ulasannya baik. Kita buka. Oh, ada kartu garansi. Nice, kartu garansi dari TAM. Good. Kita lihat isinya. Oh shit, bukannya bukan begitu. Damn, nih lihat ya. Yang mau beli DJI Osmo bukannya bukan dari samping, tapi dari sini nih. Dari sini. Lihat, buka. Nah, bukannya begitu, bukan dari samping coy. Salah, kalau dari samping salah. Wow. Ini barangnya. Nice. Lumayan hangat. Nih, keren ya. Kita coba nyalain ya. Kita nyalain dulu. On off-nya di sini, on off. Atau mungkin belum ada baterainya nih kayaknya. Baterainya masih di luar. Ini baterainya. Ada tempatnya. Nice ya. Ini baterainya. Oke, ini baterainya. Jadi sekarang kita pasang baterainya. Oke. Sebelum pasang baterainya, gue mau tunjukin juga ini unit, ini bracketnya. Dia bracketnya ada 2 ya, bracket buat di bodinya dan bracket buat di alasnya. Oh, desainnya keren. Ini desainnya kalau gue bilang lebih keren daripada GoPro.
Ini perkabelan. Oops. Oh ini buat ini, dan ini perkabelannya buat charging. Ini satu lagi bracket bulat ya, 2 dia kakinya. Oke. Sekarang kita buka ininya dulu. Gimana cara bukanya? Pencet. Oke. Dorong. Jadi ini kunciannya, ini didorong terus dibawa, diangkat atasnya. Nice. Ya. Kemudian ini bisa di cukup rapat ya, tinggal dibuka, didorong. Oke. Ini baterainya. Jadi somehow untuk ganti baterai dia harus copot dari bracket dulu nih, harus copot dari bracket. Oke, kita pasang. Gini ya berarti ya. Konektor ketemu konektor, kita pasang. Oke. Kita buka lagi coba. Oke. Keluar baterainya. Ini buat apa ya? Oh, ini buat keluarin baterai. Terus kita kunci. Oke. Kita kunci. Oke, kita nyalain. Wow, langsung nice. Coba kita scroll dulu. Bos duluan ya. Oke. Oh, oke. Ini kita bisa scroll di sini. Nice. Ini somehow saya akan skip untuk settingnya, karena untuk settingnya itu dia harus masuk ke aplikasi yang ada di handphone dulu. Jadi saya skip, tapi yang penting sekarang kita tahu bahwa ini nyala ya, sehingga saya bisa kirim notifikasi bahwa pesanan sudah selesai. Oke. Jadi kewajiban saya sekarang adalah untuk menginformasikan si penjual bahwa saya sudah terima dan pesanan selesai. Oke, mungkin segini dulu, nanti kita sambung untuk bagaimana saat saya startup pertama. Ini saya juga belum figure out bagaimana, karena saya belum juga download aplikasinya. Tapi habis ini kita akan bikin ini. Oke? So, sekian dulu videonya. Stay tune and good luck. Sekarang kita nyalain ya. Oke guys, tadi udah lihat ya bagaimana hancurnya video gue. Jadi video itu memang gue buat dengan action kamera juga. Ini adalah action kamera pertama gue, Yi Action. Gue udah punya dari 2-3 tahun lalu lah. Waktu pertama keluar gue udah beli. Sering gue pakai juga, cuman memang jarang gue pakai untuk dengan ada suaranya. Jadi hanya gue pakai untuk merekam gambar aja. Rencananya gue syuting pakai action ini karena gue pikir itu adalah syuting perpisahan, karena gue mau pindah ke action kamera baru, si DJI Osmo Action tadi. Tapi apa mau dikata, ternyata gue terlalu so pede bahwa gue akan masuk ke dalam screennya. Ternyata enggak. Nah itulah
Itu salah satunya kenapa juga gua pilih DJI Osmo Action tadi. Karena kenapa? Karena dia ada front screen-nya, sehingga kita bisa memastikan bahwa kita ada di dalam layar seperti ini. Gue nggak akan review action kamera ini karena udah banyak lah ya, lu bisa lihat ada di YouTube, semua tech reviewer semua bahas. Jadi gue nggak usah bikin karena gue juga nggak ngerti banyak. Gue hanya pakai sesuai dengan apa yang gue perlu. Oke, itu impresi pertama gue dan alasan gue kenapa gue pilih dia. Gitu, seperti gue milih lu. Gitu, belahan hati gue. Oke, sekian dulu videonya. Like kalau suka, kalau nggak suka juga nggak apa-apa. Share ke teman-teman lu dan jangan lupa subscribe buat yang belum. Oke, kita lanjut lagi nanti dengan vlog mobil berikutnya. Sekian dulu videonya, semoga berguna dan goodbye.